everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Netum ke nonsi festival kelangdun helang di mama khrasasa. Sob ready laplo, nepei, nini, nete, nebong sob dam lapo pini ke. Nini ke festival lang longle pin lang tho, lasi pini nini aphan paklang ponpo. Alangphan ta ponpo. Hi puno. Hello pu di. Tangte festival along an pale dun thunang pini ke jo. Nangle-etlo yo, ke non abang ke Taralangso opa. Tung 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 po. Non ko ke la-an traffic jam oi lang mo ho, lapu-an alomsi traffic jam po bang. Rajiv Crow. Chalo. Penang a festival ju. Nepei pen nini. Ane nepei abang ke halo pusi do. Halo pu nepei pen nini ta. Latum ke dang mone ta adung het along palangdunpo pulo. Nini ta lang longle pin lang mati di, penang first lang mati. Labang ai singjam agoreng nam hang chiphung pring. Light ave pin bo jo, street light. Hen et. Non ko ke baho latum akeng ke kat pa dori dori ko isi kuntu ba. Hei kita ta. Kat pon longlo, pan pali ponpo de. Atum amu nang ke kat ada atum lo yo, keng pen. Dak pen ke traffic lo yo ke. Oh, a line keding ong lo. Traffic lo, here lo ke. Traffic puri lok lo, dak pen ke pura bhir. Tong tong le dunde lo yo. Amu halo dak pen ke vang phoi phoi lo, dak pen an ke. Gari em hi sumon sumon le pong ke. Keng dam tum pram nak le pong. Kajir Ronghang statue nang alo ba ni supita mek alo. Fresh ata ke monit. Amena thur pro. Mama Taralangso le alo. Atum menon si yo. Nepali atum. Kekan po atum asen atum ma. Pai pen nini aphan ke ilong adim bikangkok mani tum bang athom ba hedi alomso la Krisha aphan nang apalangdun, alangtum aphan bang hadak nimso kerung palangbomlo. Itum bang lapu vangbomlo. Dom. Krisha bang monit kelang longlo di, monit ke chingbo lai bi bo. Klangpon pai itum monit ke. Monit ke-ong jo. Komatlo. Ha puli ta mang bui ho. Chingbo lai bi. Jo, crossing, crossing. Oh, ingdeng kedam thekthedet, elong vet adim dover. Ekdom lo chingvui nok lo. Lake ajo langmelo light pen amat hedi. Wah, monit ante monit chepekse un-elo. Nongvi ongchot le. Monit. Ola. Langme ma mama? Wah, light de. Shasha mama, baby. Light, light. Miss KYF channel lo ma ladak ya. Wah, aduh. Oh, jo. Dihun atum. Dihun. Jo, ate dihun dihun ma. Pachiri thule thorlo, Anjoy Teron, alangli ke Dongkamukam, asor West Karbi Anglong, lasi nangli nahok le do sitame. Nangli jirpo along kachetongdunji aphan pachini ponlo. Nangli jirpo Robert. Ulang tha. Netum abang ke hedi lapu bojar ahin nat vangjuilo ne pai pen ini aphan ke ilong adim, pilo pikangkoklo lahai program hai palangdun hedi. Anke nepo drama ta langji pi alo amatsi halangtum ke vang un-e mati di bojar abang ne pai abang ke, bor-i bor-a vang undet pa he hala nini abang ke vang un-e dei mati di. Amatsi alangtum aphan ke bikang rapetlo kepalang loklo nimso kerung kekan kelang loklo latum abang ke netum abang lapu bojar vangjuilo. Hormu hai nangkelang, kelang me soso kali kenam pon kangtung hedi peri hai ta mepikpik mati. Seta peri abang ke, langledetlo, langlote imek langno lipo nam pon ingtungpo mati di. Amat pe ari along abang ke adung dam hai hesi hala Facebook along inut arlengpo aphan hedi, pilo chek pen keselam akap haihui hai lang me-o mati di alang adukan abang si ne bai kiri loklo mane kedam ta paprap hai hedelo mo adukan parphit nap le hedi. Amatsi lapu ri ponbom dambomlo ningke ningke singjam ta kelong, pilo festival kelangdun amolo. Nesopi abang ta hang thekthelang mati di, amatsi penang abang ke, pilo asap kejoi, kejoi ke kedolo, kejok kedolo. Hang thekthe kali anta alang hedi pilo bang long thekdun long aling si he. Ari kejongpo lason kehang ya along ke kecho ta lo. Lahai along aleng pu ma soson te kelang me renti along hedi polot o-a. Isi abang kelang meso le ke cute so ma hala abang ke phodundedetlo bang pondetlo. Amat lata lahai abang ke vanvedetlo. Osomar pen ke-ot ta ahok ave mati di, anke gari kebe adim belek, anke dukan ta helo o mati di. Amat ke-ot ahok ave pu amat ajat ahormu ta namne si direct halaso dukan si kiri loklo. Ini nening kehang, nening kematha ke di. Penang ke lason hak, pilo aso ason chonam unlokji pu. Abang ke hak ta namdun un-edetlo, longleng pum ta namdundedetlo, moning moning pu ansi hedi hak ta nam longledetlo, moment tang nam long pone chinine pinlo. Lahai ok akron ta hedi, pilo isi long phokep pu. Hini pen pharo isi le helum phlak abang mate kimi renti ti ke, kinai renti ti helum phlak haihui abang mate chovan lo. Helum phlak ke aning si dorkar mati di. Ke laso dukan ahemphu atum abang ke hala pu netum anat amonit le hedi netum arong adung het lo, ma hala aphan ta kachingki kanglo alang adukan lo tong ho. Ke lahai ta hedi thengpi pen keselam ahormu ta kelang me renti ti he ke cute renti ti hala jambali athon aso so ti ke cute so kali. Hala abang mate, ador hedi ko-an lo alang paikari kevan si 250 pu me-o he. La pilo gari along kebi lang me-o pu ba hem along le bi ta me lang me-o po. Akethe ta chenam pon un asonte akethe ta lang me po. Hai ta ke cute so so kali kenam ahok ave kelang ahok ave hala nesopi abang hedi. Kroikre along ver adim do selet o, pilo dover selet o along along kaprek si ke kelang damji, pilo kelangdunji la kejuiji lasonsi aning hanglo akeng dam thekthe te hedi lasonsi mane arbak no o ya lo ke along ver adim dode. Anke finally ne abang ke laso dukan along chin nangle chinlo ne abang halaso cup si arju papranglo laso cup abang mate hedi ekdom sob, pilo nang lapon laplo tho nang dapik laso cup abang hedi ne ta Facebook along si theklong mati di amat Facebook along ketheklong pensi ning dokdun itlo. Alangli keselam ahormu hedi ining samnotpik sitame cup abang le phupe sitame ason kaprek abang ne abang ke chovan le hadak pen isi amo ason aphan chevanlo alang Facebook page ta ne ta follow dun-etlo mati di. Lang mepikpik anjo langtha keselam ta kethek par, cross angho ta he neli iklo he. Dem kethek soso kali kelang me soso kali cup abang neli abang phodundedetlo phodun plutlo. First arni ta dukan ri dam ma dam ne ong marang ke hathor ke phondedetlo. Ke pini hedi Facebook along ketheklong iklong pen yo. Ai, ta dukan nangri nangri. Wah, alangli ik aphan longchil. Cup abang longpondedetlo. Cup abang ikdetlo tong ho. Cup hedi. Non anta dopik la. Longpon-etlo ining sampik, cup le longle ta la longpon lok lok ko ining sampik. Ro amek long ro la. Aning arong lo. Ja. Bilu nam longlong amat, Krisan te arilo le pin lo jo. Mup pen lo. Bilun kehang bang along ke longlong amat. Lo le pin jo. Ari kejong longlok pen hula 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 hula. Longlok amat jo ari chi-or hen. Kechipar lengen ta.